ГӀалгӀайчохь контрактехула эскаре баха луучарна мобилан пункт схьайиллина. Военкоматан векалша меттигерчу бахархошна хьоьху Троицкая юьртахь куп тоьхначу 503-чу полкерчу цӀеран роте дӀа а базбелла Украинерчу тӀаме баха. Салти хила луучарна 200 эзар сом герга алапа лур ду. Иштта тӀеман ветеранна гӀолехь хӀиттор ю. Дуьйцург ду шарахь къахьегнарг кхаа шарахь санна ларар, 250 шо даьлча пенси хӀоттор, иштта 12 миллион, ах миллион ларваран ахча. Цул совнаха гӀалгӀайн роте дӀаязвеллачу хӀора контрактхочун кара регионан Ӏедалера 100 эзар сом лур ду аьлла дош делира меттигерчу Ӏедало. ГӀалгӀайн зорбанаш хаам барехь, эскарехь хила лууш мелла а хан йолуш белахь а, дӀаоьцуш бу. ТӀеман билет ца хилар лицлур йолу проблема ю. Журналисташа чӀагӀдо, Украинехь тӀом бан лууш кӀирнахь военкомате вогӀург 100 герга стаг ву. Амма тӀетуху, цара ойла еш долу коьрта хаттар луш долу ахча ду. Ур-атталла официалеша хаамашца, ГӀалгӀайчуьра юккъера бараман алапа 31 эзар сом ду. Уггар лахара ду иза Оьрсийчохь. ГӀалгӀайчохь цӀеран рота вовшахтоха йолийра мангал-баттахь. Оццу хенахь дӀахьажийра цуьнан цхьа дакъа Украине. 30 стаг герга вахара цунна юкъа, церан кхолламах лаьцна кхин ца дийцира. ГӀалгӀайчуьра Украинехь беллачу нехан лахара 25 цӀе ю Кавказ.Реалина хууш. Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера беллачийн дуьззина терахь 1000 стагал тӀехдаьлла кху кӀирнахь. Хиллачу эшамех официалехь хоуьйтуш ца хиларх терра, байинарш кхин а алсам хила мегаш бу. ГӀалгӀайчохь эскаре нах дӀаязбеш йолу пункт дӀасалела аьтто болуш ю. Лаам мел берг дӀавазвеллачул тӀаьхьа иза Дагестане кхочур ю. Оцу юкъана Къилбаседа Кавказерчу кхечу регионашкара сих-сиха къайлахчу мобилизацех хаамаш кхочу. Цигахь нах кхерамаш а туьйсуш, контрактан куьг яздан декхаре бо. Через фонд имени Ахмата Абдулхамидовича Кадырова вай Ӏамталлин некъ тӀехь долу.